Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non an chethang klong actress mate arje keme nai chepajan abangpi, alangli men ke Sami Miris Ronghangpi. Miris Ronghangpi aphan ongdung atum alangli video kelang pen aning chingsamang dopik, mate alangli chepajan langmepikpik an. Lasi pini ke alangli chepajan an avideo album amen hai pini ke labangso alam ajan aphuthak pen lang-ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Miris Ronghangpi alangli non an kehit nai video album amen hai ke lahai ke-enlo. Longso Kangthu, Angsong Achiklo, Nangta Chini Asonte, O Ser Athan, Li Kaheman, Chinghon Ko-an, Nidung Kevang lapen Facebook Asami, lahai alam ajan mate video album henlo alangli non an chepajan avideo iklo. Nangtum Miris Ronghangpi chepajan an angbong pen kolobangso alam ajan alongsi nangtum kelang me nailo, mate kelang pen kolobangso alam ajan alongsi alangli kechelon nailo chepajan. Nangtum comment box along ta kenong chinik tha. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong angbong pen non an chethang klong avideo mate actor actress avideo lang-ik verete, nanglitum Handshake channel official an subscribe iknon lapen like ta pi iknon lapen comment lang ta ne igri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.